hablar sobre semiología de tórax, específicamente sobre la auscultación pulmonar. Para empezar tenemos que recordar los planos de exploración del tórax. En la parte superior vamos a encontrar la fosa supraclavicular, la fosa infraclavicular, la región intercostal, la región mamilar, en la espalda la región supraespinosa, la zona escapular externa, interescapular y la zona inferior, y lateral el huevo axilar y la zona subaxilar. En los puntos de auscultación vamos a checar en la espalda los puntos que están a los costados de los omóplatos o las escápulas, procurando que sea de manera bilateral, pudiendo comparar cada punto en ambos hemitórax. Es decir, vamos a pasar de un lado al otro, como se demuestra en esta gráfica, comparando cada uno. De manera que empezamos de manera interescapular, terminando infraescapular, delimitando el diafragma, como se demuestra a continuación. En esta forma vemos que vamos a delimitar la espalda y vamos a localizar la región interescapular. Vamos a pedir al paciente que inhale y exhale de manera normal, pudiendo así distinguir y auscultar de manera comparativa ambos hemitórax. Nótese cómo se está auscultando entre las escápulas y posteriormente debajo de las escápulas. Entre los ruidos que vamos a buscar cuando estamos haciendo la auscultación pulmonar, vamos a encontrar el ruido normal o, que no es patológico, el murmullo vesicular, que corresponde al paso del aire a través del parénquima pulmonar y se puede percibir de manera mejor cuando el paciente inhala de manera profunda a través de la boca. Su hallazgo sugiere que el bronquio es permeable, que no hay ninguna patología subyacente por el momento. Posteriormente tenemos los stertores. Los stertores o roncus son similares al ronquido o ronroneo de un gato en caso de secreciones viscosas, obstrucción de grandes vasos o vías aéreas, ya sea por moco, sangre o diversas sustancias. Solamente tenemos las sibilancias, que como su nombre lo dice, es similar a un silbido agudo audible en caso de obstrucción de vías aéreas de menor calibre, como en la crisis asmática o el EPOC. Los siguientes son los crepitantes, que son comparables a frotar un mechón de cabello frente al oído o la apertura de una esponja húmeda. Este corresponde a la apertura de alvéolos colapsados o llenos de líquido, como en la neumonía o el edema pulmonar. Una variante de ellos son los subcrepitantes, que es la misma movilización de secreciones, pero por el paso de aire en bronquios de pequeño tamaño. Siguiendo tenemos en la parte de la auscultación también la auscultación de voz. En esta le vamos a pedir al paciente de misma manera, en la misma posición, que repita la palabra 33. Y vamos a encontrar tres cosas. La primera, la broncofonía, que es la audición normal de la voz auscultada en forma intensa y por encima de lo normal sin distinguirse palabras claras. La pectiroloquia, cuando además de la acentuación de la intensidad se pueden decir claramente cada palabra articulada como si el paciente nos hablara por teléfono. Esto representa, y luego la pectiroloquia áfona, que representa el punto máximo de transmisión vocal en la que la calidad de la audición es tan marcada que el examinador puede percibir las palabras dichas en secreto o cuchilladas por el paciente como si estuviera susurrando al oído o sin utilizar sus cuerdas vocales. La ausencia de escuchar ruidos o que haya una disminución en los ruidos en cualquiera de las bases o al hacer la comparación sugiere que no hay una buena permeabilidad del sonido o del paso del aire. Y esto es lo que vamos a buscar en la auscultación.